Díochaíb a fáistí agus fáilte. In neobba mu a fólam faoin lá agus naoiche, agus na difríochtaí is an lá agus naoiche. Ar dús breanna mud ar an seanach go seo an seo. Tá ad an oíche, tagann an lá. Meas tú go a chéann se sin? Well, céann se is cuma cecha fada, nó cecha donna atá naoiche, tagann an lá agus tá seans atsa tosaí ríis. Nis breanna mud ar na pictarí seo an lá an seo agus an oíche an sin. Tá spéad gharmangad sin agus na cláutaí snéir, agus tá Ghrian amá, te Bhéál, te Ghrian te go háling. Ach an seo, leis na oíche, te doracha tá na réaltaí amá, tá ghealach go háir sa spéad, agus tá siad an difriú na chéile nach bhfuil. Inis tá muid go le láirt faoin lá agus na oíche, agus na fochla seo an seo a rangú, agus iad a chur in san áit ceart. Thosa muid mar sin. Maidin, meas tú cannot I déan se sin. Hálaid seo ag lá, nó hálaid seo ag naoiche. Má sib. Maidin. Doracha. Wel, tásam go mbíonn sé doracha sa naoiche, mar sin curma sin in sin. Ábhar, siad ceann zacad. Inis, tásam go mbíonn mise a gobad a rich an lei, ach, bíonn daoine a bhíont a gobad a rinne híche. Beidir ar nús na dochtarí, sios na hospital agus na banal freisin, mar sin beidir go goring a sin sa lár. Ceir go leor, gáil faoi na gréine. Meas tú cannot déan se sin. Má sib. San oíche. Ghrian. Cannot a déan se sin. Déan se sin sáil an seo, ag lá. Colla. Inis mar dúirt mud bíonn daoine a bhíonn a gobad sa naoiche mar sin níón siad mór an colla sa naoiche. Ach, téann mise cholla sa naoiche mar sin tá ceann se cinna líon zacad. Meas tú cannot a déan se sin. Beidir sa lár a ríist. Réalta. Cinna reckons mud it sin? Son. Oíche. Ghealach. Inis is féidir an ghealach a eiceáil a rich an lei údantaí, ach, feiceann mud a chun chuid is smó san oíche. Scoil. An ceann seo éascail nach bhfuil. Cin ar héantas ag scoil? Rich an lei, tá súlam. Dorachadas. Meas tú cannot a déan se sin, bhil bíonn sé doracha san naoiche mar dúirt mud téann se hálann sin. Mbíonn lei, tá nod in sin chuing. Focail lei. Mbíonn lei téann se hall an seo, ag lá. Bhéál. Meas tú cannot a déan se sin. Bhil bíonn sé bhéál a rich an lei, mar sin curma an seo a. Mbíonn oíche, tá nod eile in sin, leis a focail oíche, téann se sin an seo. Nis, idir na gréine. Idir na gréine. Téann se sin ag go lá, mar tharlaíonn se sin luair maidin. Inis tá muid go le dán nua ólam, agus tá muid go léamhchraid na fochla ar dús, agus an sin is féidling an dán ar fad a rá le chéile. Cá mbíonn an Ghrian san oíche, agus mise I mo lí. Céad a cheann se sin? Mátha tú I do? Cholla. An mbíonn sí sa lába, nó an mbíonn sí ina sí. Tá tú sí síos. Níl is sam cá mbíonn sí, agus mise I mo lí, ach bíonn sí sa spéad a ríist. Is mise gairí. Nis, bhfuil mud ré? Deir mud le chéile. Cá mbíonn an Ghrian san oíche, agus mise I mo lí. An mbíonn sí sa lába, nó an mbíonn sí in the sea. Níl is sam cá mbíonn sí, agus mise I mo lí, ach bíonn sí sa spéad a ríis, is mise a gairí. Iontoch, well, in jo, dóla muid go leor faoin lá agus faoin oíche agus na difríochtaí ar fad ó bháin an lob,